Участники, сырно, равнение на середину. Товарищ председатель комитета по спорту, туризму и молодёжной политике. Участники первенства района по волейболу среди школьников построены. Представители команды Бабаев. Вольно! Салам алейкум, гьуьрметлу тир чи къенин соревнованийрин иштиракчияр. Иштиракчияр язва чи къе школадин, чи гьар и райондин къене авай гьар са школада атанвай чи аялар, чи будущее. Заз къенин юкъуз квез вуч лугьуз кӀанзава? Алукьнавай цӀийи гатфарин йикъар квез мубарак хьуй. Квез алукьзавай Яран сувар мубарак хьуй. Куьн чна инал къе эвернавайди, кӀватӀнавайди я первенство района тухудайвал по волейболу. Куьн гьикӀ готовиться жезватӀа гатфарин йикъарихъ, футболкаяр хтӀунна хьизди, куьн чимивилихъ гьикӀ гьазур жезватӀа, куьне куь спортивный рекьяй куьн гьикӀ къалурдатӀа ва куь физический подготовкадиз килигдайвал среди школ Сулейман-Стальского района. Но заз къе чухсагъул лугьуз кӀанзава чи тренерский состав, коллективдиз ва школадин муаллимриз, 12 школа авазва къе атанвай иниз, участвовать ийиз. Хъсан я, чаз идалай вилик жезвайди муьжуьд, ругуд, ирид школа тир, гила уже яваш-яваш чаз уже атана 12 школа хьанва. Муаллимриз чухсагъул лугьуз кӀанзава школайрин, директорриз чухсагъул лугьуз кӀанзава школайрин. Ва заз къе чухсагъул лугьуз кӀанзава чи районный администрациядин чӀехибуруз, къе чаз ихьтин возможность ганва, чна ихьтин мярекатар тухудайвал. Ва абуруни квез къенин югъ мубарак ийизва, къенин юкъуз квехъ агалкьунар хьуй лугьузва. Генани жезва выборар, квехъ галай выборар жеда, аялар. Участвовать ая, куь родительриз, куь вири мукьва-кьилийриз лагьана хьизди чна цӀийи президент хкяна кӀанда. Президент гьим жезва, гьикӀ жезва чаз гила вуж жеда, чаз чидач, ам Аллагьдиз чида. Но жезвай цӀийи президентди чаз хъсанвилер авурай, чаз генани спортдиз внимание гурай, спорт чна вилик тухудайвал, чна гьабуру гайи вниманиедиз, исятда гузвай вниманиедиз килигайла чна генани гзаф кӀвалахар ийизвайди я. Чи хушуналди, вучиз лагьайтӀа чна чаз тавурла хьизди чаз маса садани ийидай туш. Но къенин турнирда гъалибвал къачур командайриз чна грамотаяр, медалар, кубокар ва денежный премияр гуда. Ва викӀегьбур гъалиб хьуй, гьи школа хьана хьайитӀани, чаз разница авач, чаз гьи школа хьайитӀани. Но гъалибвал къачуна чна гьа командайриз капӀ яда, чун гьабурал шад жеда. Квехъ агалкьунар хьуй, сагърай. Главный судьяди исятда квез лугьуда, вуч ийидатӀа, куьне уже куь гьазурвал акуна хьизди, куь къугъунар кьилиз акъуддайвал. И гуьлуьшан гатфарин чими юкъуз 12 команда кӀватӀ хьанва. Чухсагъул квез, куь гьазурна, куь школадин муаллимриз, къенин и соревнование чна тухузвай участвовать. Къенин команда чна кьве патаз пайна, 12 командадикай авуна кьве подгруппа, предварительный играяр уже са вучтан фенва. Предварительный играяр къугъвадалай кьулухъ победители подгрупп къугъвада за первое, второе место. А второе место къугъвада подгруппа за третье, четвёртое. Квез агалкьунар хьуй, куь кӀвале шадвал хьуй, квез гьамиша ихьтин шад мярекатар хьуй. Чухсагъул. Сулейман-Стальский райондин администрациядин чӀехибурун патай квез мубарак хьуй, квехъ агалкьунар хьуй, квез генани алукьзавай Яран сувар мубарак хьуй. Чаз къенин командаяр хьанва ина. Третье место гуда чаз Казанбеков Магомеда. Команда Ногмака. Са-са кас экъечӀа медалар къачудайвал. Капитан команды школы Ногмака Карабеков, къахчу грамота, премия денежная ва кубок. Чи хуьруьн Агъа СтӀалри, квез мубаракрай. Гьамиша гьа икӀ викӀегь жуван халкь патал, жуван ватан патал. Вперёд за своей победой! Награждает Балабек Заманович Ширинов. Капитан команды селения Ашкъасталь Насруллаев. Грамота, кубок и денежная премия. Ва къенин чна первое место кьунвай команда школа Ардасталь. Квез мубарак хьуй. Капитан команды школы Ардасталь Премов. Кубок. Заз къенин югъ муаллимриз мубарак ийиз кӀанзава. Муаллимар, тренерар, къенин юкъуз чаз и турнир тухвана хьизди куьмекчивилер авунвай судьяяр, квез виридаз чухсагъул. Атана хьизди, къе къуьн-къуьне кӀвалахна хьизди, сад-садаз куьмек гана, чи аялриз къе ихьтин шадвал гана. Заз къенин юкъуз лугьуз кӀанзава. Лучший игрок первенства Сулейман-Стальского района по волейболу среди школьников — это у нас Премов. Им сильный кафе, лучший разводящий. Ашурбеков. Гьа иналди чна чи къенин первенство акьалтӀарна, гатфарин йикъарихъ галаз сивел хъвер алаз чна чи школайриз грамотаяр, кубокар ва денежный премияр рекье туна. Аялар, зи просьба икӀ я, чи коллективдихъ галаз, тренерский составдихъ галаз. Спорт гадармир, спортди гьамиша рекье аваз хьуй. Гьамиша спортда хьайила хьизди чи миллет девлетлу жеда. Квехъ агалкьунар хьуй, куь чан сагъ хьуй.